Ani jibono, mane tabuk jora kwbangma political party ni oro gathering wngkha. Sei nini 1968 theke je Tipra hao je andolon khaina phaimani, omo hai kunu dino phano omo hai khe cheng, mane nukhung pandao omo hai khe borok khamwi nukjak. Bharat borso ni Pradhan Mantri Indira Gandhi phai thangkha, Rajiv Gandhi phai thangkha, omo hai khe Amit Shah phai thangkha, Narendra Modi phai thangkha. O swkango BJP ni Amit Shah phai thangkha. Obo flop wngkha pura, tini obo, oboni double borok wngkha, ebong aboni swkang, oroni je 25 bosor Tripura hao je khomota tongnai, Bamfront, Bamfront je nini Marxist Communist Party, CPIM ni, je nini Manik Sarkar tong, je oro gathering khaimani, oboni, obono chwng double double bo khe chwng bono flop khe. Obono naio, Tiprasa rok thansa wngkha khe tabuk joto sombhob wngo. Chwng jotono Tiprasa jotono chwng tabuk thansa wngjak. Bubagrano bwskang twiwi je chini 70 71 bosor je chwng thwngjak phaimani, aboni theke yokmung manna bagwi tini o Hachal Khamar chini je atta district ni joto ani huk tangwi tanai, samung tangwi tanai, ani kormochari, ani lekha pora khainai, joto lekha pora khainai, joto chini bubagrani message no khwnawi chini no gathering o manjakma bagwi ang belai belai khe hambai mano. Chwng obosoi chwng phainai, chwng obosoi phainai, chwngno tei kebo kasui manya. Tiprasa, chwng oro chwng aswk 71 bosor chwng thwngjagwi kubun party rok bai, Congress, BJP, CPIM bai chwng thwngjagwi chwng tini mung joti chwng nukwi phaikha. Oboni bagwi chwng tabuk jotono naikha, chwng tini o 2023 o kaisa chini bwskango kaisa chance, obono bubagra sao, last fight, last fight hinwi. O last fight chwng 2023 o phunugwi rwnai. Chwng oro chwng Tiprasani ST seat no bade bo chwng tei prai 15 ta moto chini general seat o chwng badena bagwi chwng chesta nai tongo. Jemon chini Mohanpur constituency hai, nini Bamatia constituency hai, nini Khairpur hai, ebong nini Mojlipur hai, chwng kwbangma chini Tiprasa je percentage voter tongmani, thansa jagai chwng bono majority chwng kaisa kwtal itihas swnamnai. Ani kami ang Chittaranjan Debbarma, ani kami khe Kainagor, ang Tipra Mothani West District ni secretary.